القائل في كتابه وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، ثم الصلاة والسلام على إمام الأولين والآخرين قائد الغر المحجلين سيدنا محمد حبيب رب العالمين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين. أما بعد. Allah subhanahu wa ta'ala berkehendak untuk menciptakan alam semesta, matahari, bulan, bintang, dan seluruh planet. Allah juga berkehendak untuk menciptakan tumbuh-tumbuhan yang pelbagai, warna-warni pada bunga dan buah-buahan dengan pelbagai macam rasa. Allah juga menciptakan gunung ganang dengan pelbagai warna-warni juga. Allah menciptakan binatang. Segala ada yang ada di alam ini adalah ciptaannya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah juga menciptakan makhluk yang berkhidmat kepada Allah subhanahu wa ta'ala tanpa ada pelanggaran daripada kalangan para malaikat. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, Ja'ilal malaikati uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba'. Allah menciptakan malaikat yang mempunyai sayap 3, 2, 3 dan juga 4. Allah subhanahu wa ta'ala menciptakan jin dan menciptakan manusia. Di antara sekian banyak ciptaan Allah tadi yang dipilih oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk mengimarahkan bumi, untuk dijadikan semua yang ada di bumi ini berkhidmat kepada makhluk ini, termasuk yang di langit juga berkhidmat kepada makhluk ini. Allah memilih manusia bermula daripada Nabi Adam sampai ke akhir zaman. Ya ayuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Wahai sekalian manusia, takutlah dan bertakwalah kamu kepada Allah yang menciptakan semua makhluk daripada satu, yaitu Nabi Adam. Lalu menciptakan daripada Nabi Adam pasangannya, yaitu Siti Hawa. Wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a. Daripada kedua insan ini banyak turun-temurunnya laki-laki dan juga perempuan. Lalu diingatkan oleh Allah. Kenapa diciptakan oleh Allah Nabi Adam dan Siti Hawa? Kenapa daripada ciptaan ini ada banyak keturunannya, laki-laki dan perempuan, termasuk kita semua yang hadir di sini dan semua yang ada di atas muka bumi ini adalah zuriyahnya Nabi Adam alaihissalam. Untuk apa dicipta oleh Allah? Wattaqullah. Bertakwa kepada Allah, ingat kepada Allah, kembali kepada Allah, beriman kepada Allah, menyembah kepada Allah. Yang kedua, wal arham, yakni wattaqul arham, hati-hati daripada hubungan tali silaturrahim. Innallaha kana 'alaikum raqiba. Allah memantau kepada kamu wahai manusia. Tidak diciptakan manusia ini sia-sia selepas dicipta dibiarkan. Tidak dicipta manusia ini setelah diciptakan untuk boleh berbuat apa saja. Innallaha kana 'alaikum raqiba. Dipantau oleh Allah, dilihat oleh Allah, disaksikan oleh Allah. Ingin dilihat apa yang dilakukan oleh manusia yang diciptakan oleh Allah. Adakah beriman kepadanya? Adakah ingat selalu kepada yang menciptakan dirinya? Bukankah diciptakan oleh Allah di atas muka bumi ini ada tujuan dan maksud kenapa Allah menciptakan manusia? Bukankah Allah berfirman dalam Al-Quran, Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala aktsara illa huwa ma'ahum. Kalau Allah berfirman dalam Al-Quran, tidak ada 3 orang yang bercakap senyap-senyap untuk orang lain tak tahu,
Allah yang keempat mendengar apa mereka cakap. Bila mereka cakap senyap-senyap berempat tak ada orang tahu. Yang kelima adalah Allah Subhanahu wa taala bersama dengan mereka. Kurang daripada itu, lebih daripada itu, Allah bersama dengan mereka. Bagaimana Allah tidak bersama dengan makhluknya sementara yang menciptakan makhluk itu adalah Dia Subhanahu wa ta'ala. Maha suci Allah menciptakan makhluk lalu dibiarkan makhluknya begitu saja oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Adakah kamu menyangka Allah ini menciptakan manusia sia-sia tak ada tujuan, dan manusia menyangka tak kembali kepada Allah, tak akan refer kepada Allah satu hari nanti? Adakah itu yang difahami oleh manusia? Fata'alallahul malikul haq. Maha suci Allah untuk menciptakan makhluknya yang dengan difahami tak punya tujuan. Kalau manusia buat sesuatu mesti ada tujuannya. Hatta orang buat kek pun ada tujuannya, untuk dirasa oleh orang, untuk dijual kepada orang. Tak ada orang buat sesuatu tak ada tujuan. Kalau itu manusia saja buat sesuatu ada tujuannya, bagaimana Tuhan yang maha bijaksana, yang maha berkehendak, yang maha berkuasa, yang maha berilmu, lalu menciptakan makhluk tak ada tujuan? Mustahil itu berlaku kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab yang demikian, Allah berfirman mengenai ma'iyyatullah, kebersamaannya Allah dengan makhluknya. Katanya, walaqad khalaqnal insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Kami yang cipta manusia dan kami tahu isi hatinya Allah. Jangankan cakap di mulut saja, isi hati diketahui oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana tidak, yang memberikan hati juga Allah, yang cipta hati adalah Allah, yang bagi perasaan dalam hati adalah Allah, yang bagi ilham dalam akal fikiran untuk difahami oleh hati adalah Allah. Mana ada yang gaib daripada Allah Subhanahu wa ta'ala? Wa ya'lamu kha'inatal a'yun. Allah juga tahu khianatnya mata. Bahasa mata pun diketahui oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya'lamu sirra wa akhfa. Allah tahu yang rahasia sedang disembunyikan dan yang akan datang. Orang yang nak bercakap dalam hatinya belum lagi bercakap, itu pun sudah diketahui oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak ada yang gaib daripada Allah. Di tengah-tengah hutan belantara, jatuhnya satu dedaunan diketahui oleh Allah. Langkah kaki semut di tengah-tengah hutan belantara diketahui oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau semua makhluk ini di bawah kawalannya Allah Subhanahu wa ta'ala, apatah lagi manusia. Inilah kehebatan Allah Subhanahu wa ta'ala pada makhluknya. Dan di antara sekian ramai makhluk tadi dipilih oleh Allah untuk menghuni bumi, manusia yang termasuk kita semua ini. Untuk apa dicipta oleh Allah Subhanahu wa ta'ala? Penciptaan di atas muka bumi kepada manusia, untuk manusia menghuni bumi ini diisytiharkan oleh Allah. Diberitahukan sebelum bumi ini dihuni oleh manusia. Wa idh qala rabbuka inni ja'ilun fil ardi khalifah. Tuhanmu berfirman, wahai Rasulullah Muhammad, mengatakan kepada malaikat, inni ja'ilun fil ardi khalifah. Aku nak ciptakan di atas muka bumi ini khalifah, yakni manusia. Belum dicipta, belum lagi diberitahu apa yang akan dilakukan di atas muka bumi ini, belum diberitahu apa tugasnya. Hanya rancangan yang sudah diketahui oleh ilmunya Allah dengan kehendaknya Allah diberitahukan. Ini ja'ilun fil ardi khalifah. Aku akan ciptakan di atas muka bumi ini khalifah, makhluk yang terpilih daripada sekian ramai makhluknya. Malaikat bertanya, ya Allah, adakah engkau akan menciptakan makhluk yang akan menumpahkan darah di atas muka bumi ini? Allah berfirman, inni a'lamu ma la ta'lamun. Aku tahu apa yang kamu tidak tahu. Dibela oleh Allah, diberi excuse oleh Allah, diberi sebab kenapa diciptakan manusia di atas muka bumi ini. Fa'allama Adam al-asma'a kullaha, diajarkan nama-nama, diberi ilmu oleh Allah supaya hidup di atas muka bumi ini dengan ilmu, supaya tahu halat tuju hidup di atas muka bumi ini dengan panduan ilmu. Daripada mana ilmu itu kalau bukan daripada Allah melalui para anbiya yang membimbing kepada umat manusia untuk kenal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak ciptakan jin dan manusia di atas muka bumi ini kecuali untuk mengenali aku, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Alangkah ruginya seseorang hidup di atas muka bumi ini tidak kenal kepada Tuhannya. Mana ada orang hidup dalam rumah tak tahu biliknya. Mana ada orang hidup di rumahnya sendiri tak tahu mana
ruang tamunya, rumahnya sendiri bagaimana tidak tahu. Demikian juga ruginya seorang hidup di atas bumi ini, tak tahu siapa yang ciptakan dan tak tahu apa tanggung jawab dan kewajibannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Serugi-rugi orang kalau tidak mengenali kepada Allah Subhanahu wa taala, tetapi pengenalan kepada Allah Subhanahu wa taala menuntut kepada kita menuntut kepada kita tanggung jawab dan juga amanah. Tidak cukup kenal kepada Allah kalau tidak melakukan apa yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, di dalam Al-Qur'anul Karim, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang dua kategori kehidupan. Kehidupan bermakna dan kehidupan tidak bermakna. Dua-duanya hidup, hanya yang satu kehidupannya itu berarti, bermanfaat dan berfaedah. Yang satu lagi hidup tapi tak bermanfaat hidupnya. Makan, minum, bekerja mungkin tetapi tak ada makna. Apa perbezaan di antara keduanya? Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Man amila salihan min dzakarin wa untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Barang siapa yang beramal saleh, laki-laki atau perempuan, dalam keadaan dia beriman, maka kami Allah pasti akan beri kepadanya apa yang akan diberikan oleh Allah kepada orang yang beriman dan beramal saleh. Pangkat, kedudukan, jawatan, duit. Apa yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala yang lebih baik daripada pangkat, yang lebih baik daripada kedudukan. Setinggi mana kedudukan dibandingkan dengan apa yang diberikan oleh Allah daripada dasar iman dan juga amal saleh, lebih baik daripada 1 juta pangkat yang diberikan di atas muka bumi ini. Lebih baik daripada dunia dan seisinya. Apakah yang dijanjikan oleh Allah kepada orang beriman dan beramal saleh? Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Kami Allah akan beri kepadanya dengan pasti kehidupan yang baik di dunia, di akhirat. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, dan kami akan balas dengan yang terbaik daripada apa yang mereka lakukan di dunia. Nanti di akhirat, balasan di akhirat jauh lebih baik. Di dunia sudah dibalas. Orang yang beriman dan beramal saleh balasannya sudah 2. Di dunia dibalas oleh Allah, di akhirat jauh lebih besar pembalasannya daripada di dunia. Di dunia diberikan hidup yang baik, hayatan thayyibah. Hidup yang baik. Bukan kita semua hidup ini makan, minum, kerja, naik kereta, naik motosikal, bergerak ke sana kemari. Bukan itu dimaksudkan kehidupan. Bila kita maksudkan kehidupan yang zahir, dengan pergerakan keseharian, kita berkongsi dengan makhluk-makhluk yang lainnya, yang juga makan, minum, berkahwin, tidur, dan seterusnya. Binatang pun juga berbuat demikian. Apa yang memberikan kita mizah, keistimewaan, daripada kehidupan makhluk-makhluk yang lain dengan keistimewaan yang Allah beri kepada kita yang tak diberi kepada makhluk yang lain berupa akal fikiran. Tentunya dengan mizah, dengan keistimewaan akal fikiran diberikan oleh Allah kepada manusia, mesti ada sebab kenapa diberi akal tidak diberikan kepada yang lain, walaupun kehidupan zahirnya sama, makan, minum, memuaskan hawa nafsu, tidur, dan seterusnya. Tetapi di sini adalah Allah Subhanahu wa taala mahukan kita menjadikan hidup yang diberikan oleh Allah hidup yang istimewa dengan keistimewaan yang Allah beri kepada manusia. Allah menginginkan hidup kita itu bermakna dengan makna yang lebih diberikan oleh Allah kepada manusia, yaitu kehidupan di dalam hati. Kehidupan di dalam hati ini dengan iman. Kehidupan di dalam hati ini dengan taat. Kehidupan di dalam hati ini dengan kenal kepada Allah. Kehidupan di dalam hati ini dengan khusyuk. Kehidupan dalam hati ini dengan husnudzan. Kehidupan di dalam hati dengan tawadhu. Ini arti kehidupan. Kehidupan dalam hati dengan sabar.
kehidupan di dalam hati dengan syukur, sehingga pergolakan yang berlaku di atas muka bumi ini tidak mengubah selangkah pun daripada orang yang beriman dan beramal soleh, tidak berganjak daripada hidup bahagia, berpangkat atau tidak, susah atau senang, kaya atau miskin. Bukan itu ukurannya.